them ke la ku, it became difficult go dhuk thïn. Cï riɛndiɛ̈ cï bɛ̈n them. Oh. Ee, that was, hey. Adun riɛth dhil ka. Tiŋ kɔɔr bï luiit. Na tiŋ ke man abï luiit adaai thïn. Ɛn tiŋ kɔɔr lu indicate. Kë thiin acuk kɔɔr wën nɔm, acuk kɔɔr wën nɔm. Cïn nɔm ati, ala bar, even including our car. Riɛn bɛ̈n ba nɔm ya. Mɔny cu ba nɔm. Riɛn ti bɔ̈. Ë motorcycle. Pikipiki. Wow. Aka nyin cu luɛny, tïŋ. Riɛn na. Waka ma. Ya kënë. It's not indicating wa kɔɔr bï tek. Oh. No, no, oncoming truck. Riɛnda ënë ya da. Kë tueŋ diɛl wïc wɔ bï tek, I can see a flashing light. Hey, ala gek. Dhuk thïn. Gana raan bar wɔ cök. Kan kor bï tit ba tïŋ tek ben, overtaking now. Hä? Motor tek. Motor? Ke ruk kueer.